Ako, Bicol, sa radyo DZGB, ang programang matukar kan mga isyos na nagaka-afektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano, dahilan tasinda, kita, ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ako Bicol. Sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marayang ugali, dilipang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan, pagka Bicolana. Kumusta? Sabado na naman. Yang garay po ang programa Kanako Bicol. Ang titulo kaning original, Karantahan, Orugmahan, Asin Tarabangan. Dahil pangkarantahan ugaring. Pwede na kayo, John, ang karantahan. Baka pwede na si Junior magpasyar digdi. Si Tokayo mong Junior Balingit, John, yan sa Santo Domingo. Mag-urog malamang kita. Alert level 1 naman na de. Kamusta po kamo? Mga kababayan tang Bicolano. Medyo piot Jun ining ano ko. Ining bago kong mask mo niya no. May ngaran baga oh. Tino sa tuya kan. Sa tuyang amigo. APG bagay ni. Anyway, tabi. Maray na aga sa mga kababayan tang Bicolano. Saan man kita sa mundo. Siyempre, napamonitor kita sa internet. Sa paagi ni Richard. Diba yun ni si Richard? Imagine mo, ang pandok ta John, nahiling sa bilog na kinabahan. Kaya nakulon ang nasasyak. Mga kabayan ng Bicolano. Oy, dyan sa Sursugon, kumusta ka mo? Naka-hook up man tabi ang OKFM Sursugon. Yan dyan si Rex Bulima at sa tuyang pag-iriba. OKFM Daet. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Daet, Cam Norte. Andyan din si Raymond San Fernando. Kasama natin. At saka sa Iriga, Kamsur area. Naka-hook up man ang radyo natin. Si Joey Sarcia. Basta ka na, Joey? Dahil naman kita nakakakape. Siyempre dyan sa tabako, mga pag-iribat sa tabako. O monitor tabi ka mo sa 106.9 WGB. Tama? Tabaco City. Kaya nakulong pa lang kitang paranangog dyan sa 1st District dahil sa 106.9 WGB. Kumusta ang politika man dyan sa 1st District? Iba pa mga estasyones. Ibang time slot ugaring sa Catanduanes at saka sa Masbate. And
Anyway, mangyari ang programa ka na Bicol. Matiyon tama sa mga paradangog ta dyan sa Saod. Dyan sa Legazpi Public Market, Albay Public Market. Dyan sa Legazpi Public Market, nakulunan APG supporters pa lang dyan. Yun. Kasakat ako dyan one time. Ang mga topic, puros politika. Nakulon ang supporters ni APG para da sa pagbabago. Nasa sa tuya yan. Kung gusto taki pagbabago. Ayan ang biga promoter ni Congressman Pido and then team. Nakamonitor man si Tano Ayala. Ay, sumago pa ini si Tano Ayala. Kumusta dyan sa Buyuan? And siyempre, dyan sa Tiko-Tiko. Tiko-Tiko, Bako Tanos, Tiko-Tiko. Nakamonitor man dyan sa mga barkada ta. Happy birthday kay Baby Jenny Maraya Lana. Baby Jenny Maraya Lana, happy birthday. Yan sa Santa Florentina. Santa Florentina. Tiko-Tiko Taysan, may patubig diyan sa Santa Florentina. Masabutan tan mga detalye kayan na taon-taon kon. Yan si Kong Pido. Available, yan. The best talaga si Kong Pido. Titawan talaga kita ki oras na maka-update lamang kan mga sitwasyon ninda dyan sa paglibot-libot. Yan. Ilaw ta na si Kong. Congressman, good morning po tabi. Morning. Tabay. CBN this from Bicol program. Reynaldo Tabi. Opo, thank you so much Congressman sa pag-akomodar tabi sa oras kumusta lang tabi aram ko busy ka mo ngunyan. Sige an house to house nindo. Ano mga latest po sa mga paglibot-libot ta? Kumusta po ang acceptance kan sa tuyang mga pigbisita diyan sa Buro Barangay? Well, alasiri kang dati. Asin mainit ang pagsabat sa tuya sa lambang barangay na pinagbibisita ta. Lalong-lalo na sa mga caucus, Burubanggi, dakulo na nagpapartisipar asin mahiling mo. Ang entusiasmo nila asin ang sendang motibasyon siguro muya naman nila kibagong liderato sa syudad kan Legazpi, and that's why they participate, they campaigned, and at the same time they support ang team APG Tabi Ali nang nahihiling ta sa ikot sa lambang barangay na pinagdudumanan ta. Opo, tama ka ngayon tabi kung isimo ako mismo personal. Pingko ako man sa mga sentimento baga. Maski wala ka mo dyan sa area, ako mismo naghapot-hapot kung ano ang sitwasyon. Aram mo, kadakol akong nakuko ang feedback na ngaya aram mo ngaya, ang tao ngaya silensyo sana, silensyo sana ngaya, pero talaga ngaya kadaklan na gusto namang kipagbabago digdi sa Legazpi City. Well, I agree with you all. Yan ang sa tuya man ang feedback and the the feelings. Siyempre mamamatian mo kung ano ang paglaog mo sa barangay asin makakaulay mo ang mga tao. And we just continue to deliver the message, itong mensahe na kita may marhain na programa asin na mapadagos ang progreso kan sa tuyang syudad. Asin may solusyon duman sa mga problemang haloy na panahon din na solusyonan na arog kang solusyon sa tubig, kawaran kay tubig sa southern barangays, asin ating tubig digdi sa sentro kang Legazpi. Asin na pati naman sa pagkikipaglaban ta sa derechos ng mga konsumidores duman sa apektado kang puro palsok asin mahalo na pagsisigil kang kuryente. Tama, Siring man yaon. Yes, tabi ala. Then yaon man also programa ta sa agrikultura or sa socialized housing. Sa mga warang harong asin na natatakot ng pahalion ay wakitang on-site development sa mga nag-igibuki propaganda na itadang mapahali sa mga informal settlers. Bako tabi ito totoo. In fact, ang sa tuyang konkretong programa is on-site development para sa mga informal settlers.
And in fact, nakipagsangguni na kita sa PNR na itong right of way ninda, kundi naman gagamitin ninda, dapat siguro or kung mapipwede, mai-grant na duman sa mga lehitimong okupantes. As in, matawan lang nagkakanigong kumaga road network nga ni makalawag ang mga ekipahe ka mga gobyerno sa panahon emerhensya araw kang ambulansa or itong bombero sa panahon kasulo. So yan sa mga bagay na pinagpapaliwanag ta na sa ngunya naniniwanagan sa tuyang mga kabarangay al. Siguro tabi Congressman, normal man na minsan may mga tama ka mga black propaganda, siyempre mainit na ngunyan ng politika, pero sa kuya pong nakukuang paliwanag mo, ang importante ngunyan paluway-luway nasasabutan kan mga yaon sa barangay, lalo aktual ka mong nagbibisita ang mga issues na yan sa paagi po kan sa indong padagos na pag-edukar, padagos na pagpaliwanag kan sa indong pinang-presentar na mga validong issues tabi Congressman. Tama ka dyan, and in fact pinagdidemonstrar ta na nga ni iba ko lang panuga kundi siyempre yung mga solusyon araw kang sa tubig. Pinagdemonstrar ta na kayang-kaya ta solusyon. Early as 2019, nagkagita ki solusyon dyan, and sampulong water system pinagpapakinabangan na sa southern barangays. And right now, there's additional 18 more sites sa southern barangays and 6 more sites in this northern barangay. So, iniso sa tuyang panuga na may solusyon as in immediate na papakinabangan na. In fact, ika-altistigos ka sa imong barangay. Yes, 4 sites, additional 4 sites sa imong mismong sitio sa Puliki, Bigbidayan, duman sa Pangulo. Nag-didrill mo niyan duman sabay-sabay. And may mga tubig na nga ni. And kumbaga, abot kamay na ang pangarap kang mga sitios na ito na magkaigwa na permanenteng solusyon duman sa kawaran ng tubig. As in sa ngunya sa madaling panahon, mapapakinabangan na ni Daal. Iyo po tabi kong totoo yan. Ako personally, nagpasalamat tabi sa imo, sa ako Bicol, dahil talagang ako personally, namamatian ko ang kaugmahan na imagine mo sa barangay mi mismo, apat na yan, may ama na bagang saro yan sa sitio San Jose. And imagine, igwa pa sa Puliki, igwa pa sa Pangulo, igwa pa sa Bigbidayan. And plus tabi, Congressman, igwa pa salamat tabi kan mga residentes, anis persons nindo sa paagi kan ako Bicol. So mga patinampo dyan, araw kaya na dyan sa Makaradat. Imagine mo, taloy na panahon tabi, pinangarap mi yan, nagkatotoo dahil sa indong higos sa ako Bicol tabi, Congressman. Siguro, pag-angapod na kanis, demonstrative capacity. Na-demonstrar taso sa tuyang kapasidad. Kasi niyan man sa kuyang panuga, namumutan tan ligas penyo. Na kung ano sa mga programa na daradara ta, nakita representante kang ako Bicol Party List. Talagos siya nagigibuhon sa tuyang syudad to bring more progress, to provide more employment, and to deliver the basic services na pangangaipokan sa tuyang mga kababayan. And iyan po, hali sa National Fund, bako po yan lokal, araw kan pigbabalangibog kaniba? Well, ini po kapos hali national funding. And just to add to that, katabang tapermi ako Bicol Party List. So, can you just imagine if the city government is working hand in hand with ako Bicol Party List, will bring so much funds in the city that will create more programs and projects and the much needed job creation. And of course, progreso kang syudad padagos-dagos al. Okay, so expect more development tabi, Congressman, in terms of araw kaya na mga benepisyo para sa tao, lalong-lalo na kung maging mayor ka mananggad kan Legazpi. Congressman, may saro pa niya na nasasagap katang bagong issue ining manungod baga sa tupad aram ko an ako Bicol an DSWD National Fund baga ini na pigataon nindo ining tupad sa kasumang ayuda sa senior citizens. Ano pining na paparong kong informasyon na igwaman da aki pig-release na
tupad hali sa local fund. Paki-clear po kan informasyon na ni Congressman. Well, ang TUPAD is a temporary work program which has which is under the jurisdiction kang DOLE. So mayo man na makapag-implementar kan kundi DOLE man sa natabi. Aha. And when you speak of TUPAD, iyo lang iniso exempted kang election ban. All others, temporary employment, prohibited acts iyan tabial. Aha. Kumbaga bawal iyan ngunyan and that is considered as an election offense. Ayun. Unless may exemption na pinag-apply sa COMELEC. Aha. But ang TUPAD kang DOLE and so AHIC Aha. nahali sa DSWD kang inaprubahan miso budget kang 2022 kasabay ini sa exemption sa election ban tabi Mhm. dahil pangangaipin ni kang taho. What I'm saying is kung may ma-implement man ki mga cash assistance maging national or local government dapat mag-agi sa exemption kang COMELEC. Hindi pwedeng sa laog kang 45-day campaign period maski tabang iyan maray ang intensyon it must undergo exemption from the COMELEC, otherwise that will be considered as an election offense. Ayun, so delikado pala ni Nico, ano? Baka may masabit lugod sa mga arog kaning anyway, aram ta igagamit ining pampolitika man ano. So anyway, aram ko tabi kong bilang abogado, aram mo ang mga kumbaga legal implication kaya na mga siring na action tabi kong. Well, tama ka dyan. Klarado po ang TUPAD under DOLE and so AHEX under DSWD. Klarado po. And in fact, COMELEC issued an exemption. Kung sabihin, pwede sinda i-implement even within the 45-day campaign period. But with regards to the local government, pag nagtatao ki mga cash assistance, dapat mag-apply ki exemption. Lalong-lalo na mga temporary work program tabial, klarado iyan. Halimbawa kung mga harasinda within the 45-day campaign period, na temporary work program, kay po magyari kay exemption sa COMELEC. And that's the rules, pinag-adalan tayan, tanganing kita masabit o masalaan man ki pagkumpiter kay any election offense tabial. Yun, okay. Aram mo kong kansarong kasudba lang may nadangog akong istorya nga ni sa barangay. May naglilista digdi sa Legazpi. Ano ngaya June na pulis gusto mo ngaya maging beneficiaryo ki TUPAD? Teka na ngaya matrabaho. Igwa katulos ki 2,000 pesos. Kung imagine mo, arog kan ang sistema. Iyan pa lang, ngunyan ko lang nasabutan na delikado pala ang siring kayan. Kung dahil kaki exemption hali sa COMELEC dahil election offense ang tabi, Congressman. Well, iyan po ang sa kuyang pagkakaintindi bali sa COMELEC resolution. Aha. And panluloko sa tao. Imagine mo. Ha? Imagine mo, John. Teka na ngayon, John, matrabaho. Ikaw ngayon, Angel, gusto ka ngayon magpalista sa TUPAD? Si Director nga ni Edwin da, gusto man magpalista, kundi dahil mandalinista si Director. Dahil malista si Director, mayaman ka na ni Director. Imagine mo, imagine mo narog ka na sistema ngunyan sa mga barangay, malinaw na panluloko. Adi, nagluloko mo sa gobyerno, tigturo ano pa sa tao magloko sa gobyerno, ano? Ilista ko ngaya si Junapolis, ilista ko si Angel Mustasa, may TUPAD ka na tulos, dahil ka matrabaho? Well, I'll argue klarado ang TUPAD ang nag-implement ka ang Department of Labor and Employment. Kung bako DOLE ang naglilista, bako tabi yan TUPAD. And they don't have the right na gamiton ang pangaran kan TUPAD. Correct. Simply put, iyan siguro in a form of temporary employment. Now, pag-abot sa temporary employment, kay puhan ka ang clearance hali sa COMELEC. Kasi ang pinag-iwasan kang COMELEC, itong magamit iyan sa pamumulitika or in a form of vote buying. Sabi mo nga may mga aligasyon, hindi ka na matrabaho, tatawang ka na lang 2,000 pesos. That is a clear violation of the election rules and considered as an election offense. That is a criminal offense and at the same time, could even be a ground for disqualification. So yan sa mga bagay-bagay na dapat maaraman pa
kung talagang may exemptions in ang pinag-apply sa COMELEC Tabial. Otherwise, warang exemption na pinagtaw ang COMELEC, then it can be considered as an election offense, Tabi. Ako man, Tabi, at on my end, masuy-suy man, Tabi, kaya. Opo. Okay. So, kung well said po, Tabi, sa imong mga paliwanag, aram ko, limitado ang oras mo, ano? So, kung mensahe na lang, Tabi, bilang tugon giraray sa tuyang mga botante, I think 40 days na lang, ano? 40 days before election, Tabi, Congressman. Message. Well, kita Al, sa tuyang mga kabarangay, mga namumutang ligaspenyo, sa tuyang bisita, asin pakipaghampang sa indo, daradara ko ang mensahe. Ang mensahe na kung saan kita madara ki mga marhay na programa, asin solusyon duman sa mga problema ang day na solusyonan. Programa sa edukasyon, salud, infrastruktura, pagtaw ki kabuhayan, sa pagpromotir sa turismo, asin sa pagpangalaga sa kapalibutan, pati na ang pagsuporta sa sektor ng agrikultura asin mga parasira. Inigabos gigibuhon pa dahil ginibutan na nga ni asin may konkreto kitang programa. Kaya po sabayan nindo ako, ang Team APG, si Congressman Pido Garbi na nagtadalagan pagkaalkaling ngayon sa tuyang syudad. Sabay-sabay po kita para sa bagong Legazpi. Salamat, Tabi, and Marina Aldaw, Tabi. Thank you so much, Congressman Pido Garbin, Tabi, sa mga informasyon na yan. O nakulong kitang nako ang mga informasyon ganyan, Tabi, mga tugang, digdi sa halipot na interview ta kay Congressman Pido. And aram ko, sabutan na yan. Iya po, nagdara sa tuya sa oras na alas 9. Alas 9:03 na. Diretso na kita, John? Okay. Yo, tayaon, may bisita kita ngunyan. Pulang-pula, siguro birthday ngunyan. Birthday ngunyan ni Ate Sally. Si Ate Sally ang sa tuyang bisita ngunyan digdi sa programa. Sige pa beauty. Ate Sally, kumusta? Long time no see. Pindutin mo. Ayun, okay. Naririnig na? Narinig, malinaw na malinaw ang iyong boses ngayon. Ayun. At pulang-pula ka ngayon. Pulang-pula dayo. Oo. Good morning, Tito Al. Good morning. Hindi kita natiis eh. Binisita mo kami? Oo, binisita ko kayo. Kasi supposed to be kasama ko si Attorney Jill. Aha. Kaya lang po, Tito Al, syempre, tao lang. Aha. Marupok. Anong narupok? Ako ni Attorney Jill. Anong narupok kaya, no? Marupok, diba? Narupok. Pero ano naman siya, ang pahinga lang. Aha. Pahinga muna, anak. PMA. Na-stress? Hindi man po, PMAR lang. Kasi, Aha. you know, umikot kasi kami pa, Tito Al, for ilang days. Wala kami. Nagpunta kami sa Camarines Norte, Kamsur. Nagsorsogon po kami. Siyempre, siguro po, dahil sobrang Init. tapos umuulan, Uh-huh. bigla yung weather siguro na ano Yes, po siya, na napagod lang. Pero kasi series of ikot namin, tapos yung mga interviews kasi po, kaya medyo na ano siya, di Medyo ba may tayo? sipon. Di ba nga, ikaw nga May sipon. masinisipon. May sipon Dapat din ako nga, eh. hindi ka na pumasok kasi may sipon ka. Hindi. Kung sa bagay level Wala 1 na yan. tayo, ano, Wala dati naman. baga, Wala na yung yung wala na. COVID. Eh, kasi di ba dati, pag may sipon ka, Ah. di ka pwedeng pumasok. Noon yun. Oo, pag may lagnat ka, Normal naman ang temperature ko. normal na, po, normal naman. Pero di ba dati yung mga joke-joke dito, Al, di ba? Pag may sipon ka, dapat na ospital ka na. Pagka may lagnat ka, i-cremate ka na. Kahit ka natulog. Joke lang. Oo, pero ngayon Naura wala na na ako, eh. kasarong aldaw. Ano na? Naura na ako. Level 1 na tayo ngayon. Ah, Tapos siksikan na ngayon sa jeep. Wala na Ah. mga distancing Wala na. paparod. Oo. Opo, kaya medyo masama lang yung pakiramdam. Magpapahinga, then next week, mag-iikot kami uli. for ano. Kumusta ang Cam Norte? Yung Camarines Norte, Ah. paspasan na, kumbaga puspusan na din po, paparod yung Si Papa Lito, campaign, hindi si oo. Papa Rod. Galing ka kayo kay Oo. Papa Rod. Opo, kasama namin si Papa Rod. Pag sa susunod na ikot, kaya lang ito po, kami muna ang nag-ikot. Kasama ko po si Attorney Jill Bongalan Jill, and Attorney Ramiro Bores. Si Attorney Ramiro Bores po yung ating third nominee. Mhm. Nasa ano po siya, Sorsogon City, sa Barangay Gimalot, Tito Al. Aha. Ano siya, mayroon po kasi ngayon na World, kumbaga Earth Day. Earth Day. Celebration of Earth Earth Day. Day.
So, para ano, Sino yan? ayan, dyan. Yan, Speaking nandiyan of si Attorney Attorney Boras, Boras. ipasok na muna natin siya kasi Sige, sige. ano po sila ngayon, nagbabakawan tree Nasa planting. Sorsogon siya? Opo, nasa Sorsogon. Kaya nagtanong bakawan. Opo, nagtatanim. Kasi ito sa programa ng Ako Bicol Party, tapos yung sutabang sa kapalibutan. So, ipasok po natin si Ayan, Attorney. Attorney Romero Boras. Aram ko yan sa Sorsogon tabi si Attorney. Attorney, kumusta ang sitwasyon diyan tabi? Okay man tabi, marahay na aga sa gabos ng mga listeners ta sa DCTV, sa Bilog na Albay, sa Bilog na Bicolandia, and all those who are viewing sa live streaming, marahay na aga po sa Indo Kabos. Nasa Gimaloto, Sorsogon City kita, katatapos lang kan sa tuyang activity on tree planting. Ang pigta naman tapo digdi, so pigdi-diskuter tapo magadyan, manungod sa mga pakawan. Sobrang kaugmahan po kang mga residente digdi, as in sa panginginutan kang barangay captain, kita tinawanan digdi ng tsansa na makapag tanom kaining mga bakawan ta dira around 1,000 propagules. Propagules ang itinanom ta po. Ining propagules po, ining ano na po ini, cut na po ini nga nagtalubo na bakawan. Tinutusok po ini o kaya binubutasan tang una ini nga daga-baga tapos itatanom ta iyan. And this is also in coordination with other civic organizations hindi po sa Sorsogon City, and in coordination also with the BFP and PNP and sa mga riders man po digdi o sa Sorsogon. Kaya multisectoral po ang ginibuta sa leadership po as in panginginutan kang Aktikula Party List sa pakikihuron pa sa Penro kang Sorsogon City po. Okay. Aram mo tabi Attorney, dakulang bagay yan bako sa nasa protection diyan sa coastal area ta, kundi diyan bagay yan bagang bakawan pag nagdarakula na yan. Diyan nag-i-star sa mga sira pag high tide So Ayun pati po. mga haknit, mga kasag, Ayun po. mga bungkang. Aram ang bungkang. Ito yung inexplikar kasuba ko. And ini pong sinabi ta, inexplikar man ini kan sa tuyang barangay captain digdi dahil sa may mga training naman sinda, and syempre native siya sa lugar na ini. Ini nga ang lugar na kung saan iniistaran o balay, sabi niya, digdi, Balay. balay kan mga yamang dagat, kan mga pagkaon na hali sa dagat. Kaya grabe po ang kaugmahan kan mga tao digdi dahil nahiling hinda ang pagmakulog kang Ako Bicol Party List sa ngaran kang pag-ataman kang kalikasan. And today is Earth Day also. So tamang-tama ang napangyari ta so sa tuyang mga sinasabi baga na pangangataman manungod sa kaparalibutan, and kumbaga plano tapasan na nga na iyan na albaga, platform of government pa sana iyan, pero talagang ginigibutan na. And sa ganyan, magmakita na nakahurong taman ang barangay captain digdi, si barangay captain na Ricky, dahil sa sabihan ta naman siya na may plano kitang mag-crear nga ni kang mga kooperatiba baga kan mga parasira, asin nahiling taman ang kamugdakan kan mga tugang tang parasira digdi na talagang sinda na didipisinan. And it is a very much welcome activity, and naugmaman ang sa tuyang mga riders digdi na pag-iribata, and they are very much willing na i-promote ang sa tuyang mga intensyon, as in kung in kaso na puuna bagaan sa tuyang aktibidad, amuyan nindang magamit ang silang abilidad sa pagmotor para ibalangibog ang sa tuyang mga intensyones sa bilog na probinsya. Opo, magayon na objective kay yan tabi Attorney, kaya siyempre ng mga riders suportado sila kaya. In fact, ang simbahan nga ni tabi Attorney sa tuyang Santo Papa, sa tuyang mga obispo, mga kapadian, taro yan sa pigo promoter tabi ang pangataman kan environment anapod din kaayan sa programa ka simbahan itong pigapod na Laudato Si. Laudato Si. So saro tabi ang objective kayan, kaya na maugmaho na anak ko Bicol saro po sa nagpromoter man tabi sa pangatamang ka sa tuyang kapalibutan. Tama po yan, Al. And
dahil na ako magparahaloy dahil dahil pa natatapusan sa tuyang aktibidades din, magkakaigwa pa man kita diginin na date na mga meeting sa mga iba-ibang sektores, sa mga barangay officials na nagdulot sa tuya ni na katarangkiluhan as in na pagtuwang sa tuyang aktibidades. So, mensahe ko na lang po sa kabos, dahil pagdingawan ng ako Bicol Party List, numero 18 sa balota, and sa kabos na mga naghihinanyog, God bless us all. Thank you so much, Attorney Romero Bores. Yan, Ate Sally, talagang actual na yaon duman si Attorney sa sendong activity tabi Ate Sally. Naririnig. Oh. Ayun, Sorsogon yun. Yes, sa Sorsogon. Oh. Actually, kahapon magkasama kami Tito Al ni Attorney Forrest sa Sorsogon. Balik uli na po sila. Kasama niya din family niya. Diretso na po itong celebration of Earth Day para tanim ng ano. Natatandaan nyo, Tito Al, nag-ano din kami, bakawan tree planting sa Preto Diaz, Beto Diaz. Sorsogon. Opo, kasi meron doon na Memorandum of Understanding LGU and Cubicol and other mga government agencies. Yung Rotary, Rotary. kasama natin doon para magtanim. Kasi ano baga, yung mga bakawan sites, tourist spots. Tourist spot at the same time. Magayon. Opo. Maganda tapos may mga, ano baga yan, may mga ibang mga pangalan. Tapos, isa pa, nagiging income generating din ng mga fisher folks. Kasi kung halimbawa, wala silang masyadong huli, yung bangka nila, nagagamit as kaya, isa din ito sa gustong suportahan ng Ako Bicol Party List. Siyempre, sa pangunguna ng Congressman Bicol, si Congressman Tourism Saldico, program. opo. Oo. Para mo Saldico si and Congressman Pino Berbin. And siyempre, ito mga bago pong nominee ng Ako Bicol, si Attorney Gil Bongalon and Attorney Ramirez. Very important, baga, Tito, napoprotehir talaga yung ano yun, yung generating sa turismo. Di ba kung natatandaan nyo yung mga programa ng Ako Bicol, marami tayong programa pagdating sa promotion. Support din yung BFX, Travel and Naga. sa Naga, saan pinapasok natin yung rugmahan, karantahan at tarabangan. Isa yan sa mga advocacy. Ano siya, so mga long-term na mga programa. At aside from yung mga programang nakatatag na, yung Ako Bicol, nagkakaroon pa ng mga innovation na bagong mga programa pang idinadagdag para sa ikabubuti naman. Para mo si Congressman Saldico, kung makaistorya mo personal, duman sa mga dahil pa bistado mo rin si Congressman Saldico, pag nakaistorya mo siya, manungod sa tourism, talagang grabe ang mga ideas grabe talaga po kasi mga ideas ni Congressman Saldi. Yes, Tito Al, ang about sa ano kasi tourism. ni Congressman Nari po siya. Especially yung mga remote. Yung 'di ba, maraming nabuksan na mga kalsada na maraming entry point na po dito sa Bicol region na napapadali ang ang yung transportation, yung pagta-transport na mga Kumbaga, si Congressman Saldico, pag nakaistorya mo siya, mangalas ka, nagariday ka matubod. Ako, mismo personal, may experience ako kay Congressman Saldi. Ako naramdaman mo, Ate Sally, kay ito, I don't know kung yaong ka na sa first campaign kan Ako Bicol. Dahil pabistado mo rin sa Ako Bicol, nakapasyar kami sa Masbate. Ay, opo. Nandun na po ako. Ayaw ka na. Pero ako, baka pa kita magkamit marami. hindi man, nag-start po kasi ako, Tito Al, sa Ako Bicol. Nabuo pa lang baga yung register pa lang sa SEC. Yaong ka na talaga. Nandiyan na po talaga ako. Hindi lang ako sumama nung sa Masbate kasi Pioneer ka talaga. Opo, nag-ano pa kasi ako nun ng yung wala pa kasi bagang admin, finance. So, yung lahat po ng facility, yung pag-facilitate pa po nun. So, nandun na ako sa office. So, syempre, dapat may tao ka sa office. Hanggang sa all, ng trabaho sa Ako Bicol. I-share ko sa mo, naghilingan kami sa Masbate. Para mo, inibagang Boulevard, dahil pa ini, pigupunan pa sa na ini. Opo, oo. Pigo para istorya ni Congressman Saldico ang plano niya, plano kan Ako Bicol. Nagaribaga, dahil kamatubod na, ang plano talaga kay ni Ate Sally, from Boulevard digdi sa Legazpi, ididiretso yan sa Magnito.
Nagbubukas na baga, di ba? Ididiretso sa mga nito. So, dahil ko may imagine, takan panahon na ito, dahil pa lamang yan na mga bundok. development dyan sa Manito, sa may San Francisco area. So, para imagine ko, kung paano daw inigigibuhon. Kunya, nagkatotoo na. Nagkatotoo na ang ideya na ito ni Congressman Saldico. Plus, ining mga tinampong ini, Opo, sunod. pasiring sa daraga na nag-aragi sa bulod. Oo. Itong first na kampanya kan ako Bicol, duman sa Masbate nakaiba ko. Duman ko na dangog sa, parang dangog sa ako sa istorya ni Congressman Saldico. Dahil pa siya congressman ka to. Tapos, kumpanya, Oo. primero pa sana. Chairman po siya sa... Chairman pa lang siya Opo, kato ka siya ang na chairman. ako Bicol. Chairman founder. Founder, yes. Opo. Imagine mo, ang bigkataram niya, ngunya nagkatotoo na Ate Sally. Iyan na boulevard, idiretso sa maan nito. Iyan ang mga bulod. Baba takon iyan. Baba takon. Pasiring sa daraga, pasiring sa Sorsogon. Totoo na ngunya. Nangyayari na. So, talaga. party kan, tourism na pagsasabi mo. Yes. Opo. Talagang nakakatabang baga, Tito Al, sa mga... especially sa mga kababayan na na matiuson. Yung baga nagpaparamahal ang gasolina. Iyon na nga. Kung wala yan na mga open na yan, mga tinampo. Ang grabing punta pang mga oras. So kunya napapadali na. Nag-open up. Mas nagiging progressive. Diretso na yan. Dire-diretso na po. Talagang ang mga kababayan sana po talagang kumbaga ay nakita magsubok sa iba. Ako Bicol Party List dito pagpabayaan tas partido. Ini partido kang mga Bicolano sa tuya. Nakakatabang talaga. Nakakatabang po talaga. Bako lang as individual nakakatabang sa pag-abot sa medical, pag-abot sa edukasyon, pag-abot sa mga programa, proyekto. As a whole, talagang Nakulo na nababangan. siya, kumbaga nakakapagpaba. Tagabos sa Diyan nga ni sa barangay Ate Sally, makapasyar ka minsan. Ma-encounter na baga so, minsan may minarani sa tuya. Ang nagpapasalamat sa ako Bicol. Opo. Ako ngaya po, estudyante ako na pina-eskwela o natabangan ka na ako Opo. Bicol. Minsan sumagurang. Yes. Ako Bicol talaga ang ibubuto ko ta. Anaki ko ngayon, teacher na. Teacher Yes. na dahil sa ako Bicol. Ang magayon po kaya Tito Al sa Ako Bicol Party List. Wa kaya katang Yes. bilog na probinsya ning Bicol. Wa kang mararanihan. Mm. Pagka nangangaipo ka, madali mong itap kasi may mga point person, may mga focal dyan. Talaga pagdaap sa Camarines Prado. Pero kay Raymond Prado, igwa po siyang coordinator, igwa po coordinator. Pag abot po sa Camarines, tulo po ang coordinator ang Ako first, second, and third district, Gerson Alvarez, ang opisina po sa Naga City. Sa pag-abot po sa Rinconada area, yaon po si Pura. Pag-abot po sa Partido area, yaon po si Magtanong. Tatulo na po ang wala po baga ang Camarines. Yes, Kaya kay buwan po talaga mga from sa Inda, igwa pa po sila mga munisipyo. Pag-abot po sa Masbate, yaon po si Mark Cervantes. Pag-abot po sa Katando Anes, yaon po si Hugo. Sa Albay po, yaon si Ricalis. Ang gusto ko lang pong sabihin, madali nyo siyang hanapon, madali nyo po siyang madali nyo pong agadan kita. Ito pong programa po, abot sa medical, nakaano na talaga. Yes. Sa kada na masyado nagpapara iling kan kolor politika, na kangaya, bako kangaya, supporter ka na Bicol. Pag qualified ka, talagang i-accept ka na Bicol. Opo, o na-inot ka. Opo, basta po, nagko-comply lang po kita. Requirements, madali po talaga yan. Kesa di ka maranihan din. Makulugon baga sa buot. Yes. Maski puro pa timbag. Ito mga ibang partido na supportahan. Hanapon. Pero nga ako Bicol Party List po, yaon. Yaon ang mga congressman mga active, yaon po ang tapos kami actually nag-ikot kaya kami. Ano din siyempre, parte kang trabaho kami. Parte po. Ang iba, maski hanggang ngunyan, aluyo na po ako. Ipanindir
aram na ano ba talaga ang ako friends tas sinabi ko ng probinsya. Kaya ito as ano lang, parumdum lang po. Pairalon to po ang konsensya ta. Dahil po kita magpara duwa-duwang isip. Diretso na po kita sa numero 18 po sa balota. Pinaka mo maghanap kayo. Takulunununo na numero. Lang sa likod kang balota, numero 18. Simple sa na yan. Oo. Ata para anap ka pa kiba. Oo. Ako Bicol na ta. Sa dirita po yun. Sa dirita, nakakatabang talaga. Nakakatabang po talaga. Katabang na, kasurog. Daing pinipiling panahon. Oo. Mag-init ki mag-uran. Magbagyo ki maglinog. Anak ko Bicol, yaon gilayon. Sa numero 18. Numero 18. Yeah, so, kumusta na ibang probinsya tabi Ate Sally? So, maglibot nindo, monitoring nindo sa Catanduanes, Masbate, siyempre. Ang monitoring po, kasi di ba, kampanya. Part kang kampanya. Staff kang ako. Kasi, importante din, nahihiling ka. Dapat nahihiling ka. Visual. May sa ano po, since nakalatag na, dire-diretso po layout ng mga dire-diretso yan. Bate, Norte, nagabo sa probinsya na. Dire-diretso. Dahil man yan. Dahil man yan pwedeng punduhon. Kaya dire-diretso lang po dito. Yung kasi bago explain na ni Congressman Pido na ining mga benepisyong ini like tupad yan na sabi mo national fund kaya yan. Opo. So exempted iyan duman sa pagsasabi nila. pagbabawal kan commission in election. Pero pag local fund na ngayon ma-allocate ka digdi sa local, ngunya na campaign period, talagang delikado yan. Pwede kang tamaan kayan kaso. Yes, nagsasabi Anak ko Bicol, national fund yan. Kaya doon diretso yan. Kaya diretso. Kaya di mo man pwedeng masabi na kami po, gagamit mo yan na nagkataon lang, eleksyon. yes. Pero di ba mag-eleksyon o magdae, ang ako Bicol, talagang Diretso baga. naranan. Tapos dire-diretso man po kabaga ang mga ano ng ayan, tabang sa kalamidad. Kung minsan, summer, nag-uura na mga low pressure area. Naka-standby lang po ang ako. May mga sponsor Mga man. sponsor, kaya Diretso. tagang mata. Tao. Ang pakasabot ko nga ni Ate Sally, after election, yung mga benefits na naman like to pa, diretso mangyarin kasi naka-allocate na siya this year. Naka-allocate na po talaga. Naka-allocate In na fact, this year. dito hali baga kami ng Masbate, ibahan ko si Obo, Esperanza, aray kami itong from Masbate, Esperanza. Para kaming nagpanaga. Ayun. Arayon talaga siya. Grabe ano. Grabe ang Masbate. Tas ng dahil mo kami dead spot. Dead spot. Iba. Natakot ba? Libot. Pero dahil sa event, lalo na duman po talaga. Attend kami day out to pa sa duman sa Esperanza. Man po. Harayon yan, harayon talaga. Ang ng Masbate, sanga-sanga pati. Harayon talaga. Sa Kabiyahe, Dipisilo na. Opo, Dipisil po talaga. Kumusta mga tinampo doon sa Masbate? May diretsyo, may mga espalto pa man. May mga rough road. Okay pa man. Pero ang talaga, Dipisil talaga sa iyo,
Kumbaga, development sa parteng Masbate, kumpara mo digdi sa mainland na bigapon Mm. ninda. Arayo maray. Aray Kita yung digdi, maray. Oo. karong kreto na iyan. Tapos Ito nga sa sobrang- pagkabot ko sa Masbate. Mainit, Uh, mainit. Aha. Oo. Saka ang mga kanta naman natin Sally, mga Imelda Papin ba? Mga makaluma. Ano mo? Pero mga Na-observe mo? dito. Yung magayon ang pagdawagon, ano? Oo, pero in Aha. fairness sa Masbate, doon ka makailing ng mga Iyo, totoo. mistiso. Oo. Kasi Mga mga ano dyan. Kastila da kampanon Oo. ang nagrestal dyan eh. Tapos ano Sinda, yung mga Kasibuana, mga mabuuton, ang mga tandaan nila. Very Nagandaan accommodating kami. sinda. Opo, pag-abot. Pate. Una mo pistahan. Ako Aha. pagkaon kami man lang. Tapos ang handa sa imo, naturalon sa nang handa yan. Ayun, natural lang sa Baka. kanila. Opo, Baka. bako lang ito, gabusa, seafoods, mailing Ah, na seafoods. duman. Oo, kaya sabi mo, wow, talaga. Istorya ka ni Bagati Sali. Itong so first time na makaabot ako. So, kupasan na so ako Bicol din. Birthday kay ito ni Tony ko. governor ko. Oo. Tony ko. Magpinsan ba kasi saldi ko ano. Kaya pinsan, happy birthday. Oo. Aramang handa duman sa moya. Dahil ko mapan nakaiba duman. Pero itong cottage naman sa may coastal baga na sa diri ni governor ko. Imagine mo kada cottage sa Tisali ang nag-abot na ano ini pagkaon me. Karong bilog na baka, litson. Wow. O, yun. Litsong baka. Tandaan ko itong sabi ni Sir Dennis. Ano to? O si Dennis, nagkaiba ko yan. Toto. Si Toto. Si Rochelle. Si Rochelle. Yan. Imagine mo, so, ko yan, karning bakang litson, may uring pa siya nagkalayo. Nagtitigbas me, kumakaong ka, pakulamang kit-kit, titigbason mo ito, titigbason mo para makakuha ka. Masaramdaman mo ito duman, Tito Al, Bilog na diba? baka, imagine mo, sarong Nagduman ka mo cottage. sa Tito Al sa Masbate, nagtugang mo doon, Carabao Dispersan. Yan, Ito yung primerong Yes. programa ng ako na naubagan. rinigaluhan man ni Oo. Congressman Saldico, si Tony ko, Governor Tony ko, kising kwintang Carabao. Oo. Imagine ba? Regalo sa na yan, regalo sa na yan. Garong 50 dumating Carabao na tarnera. Araw ng tarnera. Tito Al sa picture. Oh, na, yaw pa, souvenir me. Oo, Ayun. Naka-file pa. Maga daw akong kuhan, maga daw Sige, akong. ipalaminate Pag-ibang ta. ko, ipalaminate ko. so ulit so na ba kaya Oo. ano, hiling-hiling. Tapos na-featured ka, Tito Al. First ever na. Iyo, Hindi mo na narumduman. ikaw ko na. Oo, nalingaw muna ito. Oo. Nanduman po siya. Pero naman ko Oo. talaga, so itong baka, imagine mo. Mm-mm. Matindi, tama ka, an mga taga Masbate. Grabe, very considerate. Talagang Accommodating sinda, ano no? man si Mahon man po. Magmahon? Actually, nagroro kami, Tito. Naturog kami sa van. Hindi na kami sa van. nag-ano sa kaming doon ni Sir Ah. DJ, natulog kami sa van. Pero yung experience baga na isang Hmm. oras lang. Pero pag-abot Alam mo, balikan ko, so, naroon naman ko itong Carabao. 50 Carabao na 50. tarnera. Aram mo consistent tinarawan ka ito. Yung mga kapitan na yaon duman sa birthday ni governor ko. Opo. Ipigparapol ito. O tigsararo nga ni gayon. Sige. Totoo ni. Pag-uruli ka mga kapitan, tigsararong guyod na Carabao. Imagine mo yan. Oo. Pinanawasan na ito ni governor ko. Oo. Tali, masana kay sa ako Bicol. Opo. Kay Congressman Saldico bilang ano man, regalo man sa birthday ni governor ko. Imagine mo yan. Dahil pa, digdi sa albay, dahil pa kung namati ka yan, na politikong nanregalo kay Carabao. Oh, mahal ang daga ang Magayono Carabao. na yan, oh. Mahal ang Carabao. Oo. Isaro, mga Oo, nagba 20 mil. 20 mil yan. So, tarnerang Oo, bigapon. Pinakababa ng 20 mil. Oo. Ang baka mahalon din, di Oh. ba? Si sino na politiko ang magibuka? Baka si Congressman Saldi. Yung gibuhon niya yan. Gibuhon niya naman. Hindi, Gibuhon niya naman actually- digdi sa albay. Actually, Tito Sa Al, Legazpi, oh. part ng programa ng ng Department of Ag. Yan po mga yung Aha. nagtatao. Ang maganda kaya sa pwede po ang makala. Ah. Kaya lang sa ngunyan,
ano mo ba, naman yun, Aha, iya, iya. pinapanahon. Pwede man po kasi. Kambing. Pwede mangyari yan. Pwede yan, oo. Siguro kung maging mayor na si Oo Congressman Pido. naman na, kasi yan, parte yan ng mga programa na dapat tigtatabangan tayo ng mga, Naka-monitor guide si Congressman Pido. Nga big-isip guide ni Oo. Congressman. Tas May isa na nga, pag naging mayor nga ako, ang sitinta nga yung barangay, regaluhan ko tigsararong karabaw. Oh, in fact, Sitintang kapitan, Oo. tigsararong karabaw. Diamond, ta 70 bagang barangays ang dapat 70 man, tigsararong ka. Dahil ng pilion, Wala, dapat gabos. Gabos? talaga, Opo. O ano, abonin do ka mga kapitan. Ay, bagay. Kung maging mayor si Congressman Pido. Baka. Oh, baka, Oo. halimbawa. Pero nakula lamang, Ah. di pagpaikuton man niya sa barangay, Tapos kambing. kada pagugbon, Oo. Ate Sally, di nagugbon na. Yan. Oh, sugbon, Ipanaon mo man. di walat na duman sa nagataman. Tapos, So ina naman, irapol mo naman sa barangay. ilang beses nag-uubos. Sa experience ako, dating nag-ataman akong karabaw, haloy na panahon yan. Ate Sally, hanggang makusog pa ang karabaw, Ano pa yan? nag-ugbon pa yan. Eh, talaga Ugbon yan, ba yan? ang pagkakaintindi. Mhm. Pag nag Oo. tas So, padako. sugbon, sa'yo mo Oo, na. oo. Tayo ka nag-ataman. O di so, ina, iparapol mo naman sa residence. Yo, Oo, magayunon oo. baga. Halimbawa, bako na tigsarar, mga tigrilimang karabaw. Mm, O di, magayunon baga. Gabos matatabangan. correct. Ayan ang Opo. saro sa mga ideas o ibang politiko, adi. Kasi Hindi na ararogon. Okay Pero lang. magayon itong ginibon ni Congressman Oo. Saldico. Kasi si Kong Pido, di ba? Kasi yung naramdaman mo, susunod-sunod na pananaw ko foliar duct sa mga farmers. Aha, ay, nakalang bagay ito. Tapos palay seeds. Mhm. Oo, tapos sa mga sa mga pangbahog sa mga sa mga Yung mga kabir. opo, dahil na problema, di ba? Kasi Oo, nakalang bagay yan. kompleto. Aha. Ano ko lang bagay. Tapos mga seedlings, Mhm. di ba? Mga ayun. Nakulong bang itatao? Oo, opo, naku. Basta suportaran sa Nako Bicol. Opo. Tapos may ano pa nga kami, mayroon pa kaming kukaumpo sa B42. Aha. May pa lang nakukuha. Ito po ang 7.5 horsepower marine. Oh. Opo, ito po. Actually, ito na labi po ito ni Mhm. follow up ko si director. Aha. Kami na lang inaalat. Ay. Kaya Anyway, lang napipick up. Pero I think naka-allocate na po ito. Aram ko. Sigurado. May nag-aano man sa iyo. Alat-alat lang po. Tutupad. aha. Commit na po ito. Tupad na tupad yan. Tupad na tupad po. Okay. So, parang kita, sige mong Tupad, ilig sa tupad, relo. tupad ng relota kaya. Oo. Aha. 9:35 na. 9:35 na pala. So, dahil na, Sobrang. siyempre, sobrahan na kita. Oo, Baka, sobra ano po. kita. Anyway po, Oo. Tito Al, thank you so much. Basta ako Bicol, numero Opo, 18. numero 18. Saro sana. Saro lang. Dahil Oo, nga dahil ka pagsasayawan magboto ng kay boto. iba. Oo, dahil ka Ah. magboto kay iba. Saro Eh lang. magduwa. Tama, May invalido yan. Invalid po yan. Saro lang po ang pigo. One and only. Numero 18. Ako, Bicol. Anyway, Tito Al, mapaaram na po. Maparam na kita. Mapaaram po ako half of our congressman. And si Congressman Dogar. Also our two nominees, Congalon and at po ang sa indong God, Sally Constante Luz. Ako Bicol Party List. Katabang na? Kasurog pa. Numero 18. Al Armario. Thank you. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda kita ika ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.
ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Biti